Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí aiyér añárar uggwá bái Uki Mong, aijja 31 tarík, aijja asé roibar, kessú onorár muúntun hoiyúm, kessú hotábattá Arkanor bútore solodde hálot lóiyoré, ar íngilla Bangladecór modé íngilla kessú hórtal ókkol gorédde, ar ínor bidecór babote kessú hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátor modé Arkanor modé Mog bagi dua militari dormiyanor modé becá-becí bombari gorór zoriya becá-becí manúic ókkol gáli ódde dehá zar. Ar yar bade Mog bagi Ñákaká gáñthi ziyán niki asé, yíanor modé lefélaiyé buli hoiyóre Mog bagir torfóttu ziín niki Mog ókkolóre húciyari dil de asé. Tóile aziya foijjonto Bormar zalem hókumote militariye becá-becí bum marar zoriya éçe becá-becí 100-300 foijjontor uore Mog bagi ókkol mora giyé. Ar ze zintú fare íntur íngilla Ñákaká Theram ínottú de asé Mog bagi ziín aiccé, hañte baccé ziín aiccíl, íin de asé dá kessú dár gorí ar kessú mori zar gorí, íngilla hálotor uore becá-becí bum ókkol dháler, íngilla jet plane lóiyoré becá-becí bombari ókkol goré Ñákakállai. Tóile éçe bútore becá-becí hámela gorédde kessú Ruáingga gaar modé foriyóre becá-becí hóti ódde yó dehá zar. Mor báiyain, dua goró, Arkanor hálot becá-becí hóraf. Ar yar babote ziín niki íngilla Bangladecóttun kessú íngilla Arkanor modé kemóttu manúic ókkol zadde, hodún arosur báiyain, ziín niki íngilla mujahid aiccíl, ítara mujahid boni giyíl, íngilla Arkanor bútore Mog loi larái goittó zabolla giyíl de éçe yó. Ar íngilla tará íngilla tóile Ruáingga buzá zadde kessú maincé, activist ókkole báfe de ítara de asé Ruáingga hótom goríbolla, Ruáinggare maribólla zadde éçe. Ítara zaré maitte giyé tará mora háiye buli hoiyóre íngilla hoódde íngilla dehá zar. Zailladdiya hoóde yíanor modé becá-becí íngilla 20-80 zonor uore foijjonto mora giyé, kintu kessú 500 manúic baiccé, íinoré elaj gorí Bangladecór kúle dhaktarhána hospitalor modé. Tóile ar zítara óilde mani Ruáingga maitte giyíl de íntun, íin honó arasá noó, íin de asé arosur, yar age Zailaddiyar modé ziín aiccíl, íin éçe kessú, yar age tará éçe training wagera diyíl de asé. Tóile training wagera diyé de ínor modé ítara kessú ehón zaga bák gorónor zoriya, zagattú síra ónor zoriya, ítara manúic eddháir gí eddháir síra ónor zoriya, ítara nize baze, ítara Mog bagiye íngilla uottú Mog bagire bum dháille de éçe bútore ítarar zákibar modé foriyóre éçe bum maronor zoriya ítara becá-becí gáli óiye buli hoiyóre, ítarar baiccé de éçe bútorottú báiyaindóttun riport motafek faa giyé. Íngilla híin honó arasá de noó, arasá honó éçe nái. Tóile arasáye ziín niki onorá arasá moijjé buli hoi ziín niki báiyaindó elzam ókkol dór, tuáñra ziín niki elzam ókkol dór de asó, arasá moijjé, arasá mujahid maijjé, íin honó arasá mujahid noó, íin óilde arosur mujahid, bekkún arosur mujahid yían, íntun zetará basi aiccé, ítara báiyaindóttun añára update fura hospitalot zai usár loiyóre ítarattún update ókkol faiyí. Ar íngilla becá-becí Ñákaká modé becá-becí Boli Bazar, Haindafarar éçe yó becá-becí uottú jet plane lóiyoré becá-becí bum ókkol fálonor zoriya kessú farar modé Ruáingga ókkol asé, ítara becá-becí gáli ói zargói, ar mori yó zargói. Ar íngilla Ñákaká hoóde yíanor modé Mog bagire militari hókumote honódin góilto nodibó de yían, kessú farattú dhaidhor maincé siyasot goré de íngilla kessú maincé añárar RRI TV newsor modé riport goijjé de íngilla yó dehá zar. Ar Busidongor modé ziyán niki Puñele asé, Puñelottú Zahida 21 bosór ibáre Mog bagiye dóriyóre murá bútore loi giyé de, ítarar femilir bútottun bicí ferecanir sáte zahir goijjé. Ar íngilla Mog bagi ziín niki asé, ítara cúndor cúndor maiyafuain ókkol loizai loizai zulum ottasar gorédde, yíanolla farattú kessú maincé añárar RRI TV newsor modé hóboror motafek zana zar. Ar farar modé becá-becí ocánti gorér Mog bagi ókkolé. Ar zoldittú zoldi íngilla farar modé íngilla ziín niki arasár mujahid báiyain asó, onorá beggúlune íngilla miliyóre zetará zingilla tabbiya gorá asé, iínoré onoráttun, onorár hók bonibó. Kiyólla iínoré ar zasé itaráre zodi onorá sák gorí nofaró de dekíle, onorálla yó muckil asé, fablik asé de iínolla yó muckil asé buli hoiyóre farattú kessú maincé RRI TV newsor modé bála bála information íngilla Arkanor bútottu foóñsar de yíanolla beca beci cúkuriya. Ótolla hoóidde báiya, Bangladecór zobinor modé ar íngila BNP r Háleda Ziyar torfóttun aziya yó statement ekkán bair goijjé dé hongila buli hoilé, zoldittú zoldi íngila Ruáingar mosala yiánoré zodi hál gorí nofaré zodi kile Ruáinga foroborti zaiyóre dec hára felaibóu. Ar íngila Ruáingalla becá beci sinta fikir gorón sa. Ar añára ehón becá beci kucíc gorí Ruáingar uddúa miliyóre, Ruáingar bútottu hátiyar dóijje dé itarar loi miliyóre, íngila Ruáinga iínoré Bormár modé zuddó goríbollá de foçár nan añáráttu becá beci baádur kimoti ziníc, ar añáráttun itaráre miliyóre sáñt diyóre íngila taráre wafes Bormár modé duñrai donnán becá beci biyotor buli hoiyóre Begom Háleda Ziyar íbar torfóttun aziya zibá néki Sóidul Kán asé, BNP r uggúa neta, ibár loiyóre mocora goijjé dé éçe bútore íba Twitter or modé dé íbar pecor modé, ar íba zasé mocorar sáte hoiyé dé éçe bútore, éçe Ruáingar babote becbák mosala hoiyé dé yíanolla buliyóre becá beci kessú maincé, RRI TV news ottu kessú maincé hóbor mutalek íbaré becá beci cúkuriya goijjé. Aró íngila Bangladecór hókumote añáráre toitta sára diyanollá becá beci cúkuriya gorí, ar íngila fabilikollá yó becá beci cúkuriya gorí, ar íngila zibá néki ehón ICC r zibá néki zimmadar asé, ibáttun ICC ttún ehón planning ekkán action lodde hongila buli hoilé Bormár hókumot Min Aung Hlaing zibá asé, ibáre zoldittú zoldi íngila Ruáingar hók diya zaibollá, Ruáingar right diya zaibollá, Ruáinga mani loibollá, ibáre dorhás fatháiye ICC ttún. Ar íngila ICC ttún dorhás fathánor zoriya Min Aung Hlaing e ICC dorhás yíanoré inkar goijjé buli hoiyóre ICC hotá hoiyá zimmadar uggúattún íbar hotá mutabek íbar Twitter or modé lekonor zoriya kintu update faa giyé. Aró kiyólla buli hoilé íbaye kobul no hádde Ruáingaré ehón zodi añára thairenta dedde buli ói tákile Ruáingattún hámaha íngila tarár bútottun íngila uggúa ledar uçíbou. Ar íngila tarár bútottu hókumotor hamot luwa foribóu. Yíanolla buliyóre tará honó sífuare Mogoré goittó nodibóu de yíanolla buliyóre ehón becá beci Min Aung Hlaing hoóde íbaye becá beci íngila kucíc gorát asé, Ruáinga nodibólla buliyóre becá beci kucíc gorát asé. Ehón Mog ókkole training gorá der, ar íngila military force homi giyói, ar íngila Moge Cem Prenitún, Kaya Prenitún, ar íngila zasé Chainar ikkattún Mog ókkol aní aní íngila zasé military hókumote training gorá, bála bála training gorá dedde íngila yó dahá zar. Ar íngila training gorá dedde Arkanor bútore ziín niki Mog bagi asé, iínoré yó dedde Arkanottú fúrai felaibóu de yían bec hom thaimor bútore Mog bagi ókkoloré Arkanottún dái faibóu de yíano acá gorá zar. Ar yar baade ziín niki añárar báiyain hodún mujahid asé, itará yó becá beci kucíc gorát asé, mehénnot gorát asé, dinottú din itará 24 góntattú 24 gónta larái gorédde éçe bútore taráttu kessú hána fina loi, racon fottor loiyóre becá beci íngila tará mojburor sáte tará becá beci ehón sinta fikir asé, ehón tará hái no fari, bazar loi no fariyóre tará becá beci sinta fikir asé. Yíanolla buli onoráttun zoldittú zoldi íngila becá beci íngila kessú báiyaindóre arz goijjé. Ar onorá zoldittú zoldi onorá tarálla kessú modot gorá foóñsoddo dekíle íngila añárar báiyain age zai faribóu de yían tarár gorónor bútottu kessú báiyainde RRI TV news or modé riport mutabek zana giyé. Aró añára íngila kessú, aró íngila añárar báiyaindólla, ze tará añárar báiyain íinoré ador muhábbot goróde báiyain, bidecót asó, ikká asó, ikká asó, onorá zoldittú zoldi tarálla kessú íngila hána fina racon fottor zoldittú zoldi foóñsaiya buli añárar torfóttu onoráre becá beci dawot diya zar. Ar kiyólla buli hoilé, ehón Bangladecór refugee kemor modé kessú maincé íngila partir baná diyóre, kessú maincé ar íngila gom gom thiañ fucá asé de íngila manúic sai sai kidnap gorí gorí thiañ fucá ókkol uddárer. Ar íngila becá beci manúic ókkol ferecanir modé fori giyói. Aró ehón tarár kemata soler, tará íngila ehón kemata loiyóre, íngila hókumot loi miliyóre, ziín niki kemor modé hókumot asé, iín loi miliyóre, kintu taráre kessú íngila thiañ fucá di baade, tarár hókumot, tarár pawar solar de yían hóbor mutalek kemor riport mutabek zana giyé. Añárar báiyaindóre, ar éngila pablik ókkolóre hoctho dedde yíanolla bóli añára becá beci ferecanir modé así. Ar Rohingya koumor uore junisaid gorér, ar Bormát gorér, ar éngila kemor bútore manúic ókkol aiyóre éngila sára nofar de yíanolla bóli. Ar ítara ehón sára yó nofar, ar gór duar loiyóre manúic ókkol kemor bútore táka loi becá beci muckil de yían kemottú kessú maincé riport diyé. Assalamu alaikum.